felicidades, por acá estamos con el CK57. Por acá una pequeña prueba. Vamos a probarlo en un volumen. ¿Qué tal, chicos? Por aquí traemos un nuevo video del CK57. La vez pasada les dije cómo podían configurar su CK57 para que nadie se conectara. Ahora lo tenemos acá, ¿verdad? Para que ustedes puedan ver, ¿verdad? Que esa opción sí funcionó. Ahorita les traigo una prueba de cómo suena a máximo volumen. Vamos a comenzar en 10. Acá lo pueden oír. Según escuché, esta música no tiene copyright. Esperemos no nos dé problemas, porque tuve un video que subí y me dio problemas. Vamos a volumen 15. Por aquí estamos. Ahí estamos. Vamos a volumen 20. Ahí lo pueden oír. Vamos a volumen 25. Vamos a 30. Le vamos a subir volumen a 30. Ahí está. Vamos a volumen 35. Ahí. Vamos a llegar al máximo de su volumen. Por ahí lo tenemos. Créanme que en realidad es un sonido súper agradable, tiene buenos bajos y no distorsiona en nada, aún en su máximo volumen. En una prueba que hice le coloqué papel por acá y en realidad ahí estamos. Y en realidad pues el papel impresiona como lo jala y al mismo tiempo lo expulsa. Pues por el momento pues creo que nos vamos a quedar ahí con el video. Lo recomiendo, en realidad es muy bueno. Pues si quiere un sonido, ¿verdad?, bastante bueno, pues estamos hablando del CK57. No tenemos tampoco competencia en un equipo menor. Creo que estamos bien. De ahí sus marcas y, ¿verdad?, sus modelos más recientes, ¿verdad?, que son el LG CL88 y CL98. Y ya pues el CK99 son equipos súper más poderosos que lo triplican, que le llevan el 5, 6, 7 o 10 veces más de potencia. Pero pues si quieres algo, ¿verdad?, con lo que puedas estar tranquilo en tu casa y darte gusto, el CK57 llena los requisitos. Un Bluetooth súper poderoso. La verdad que el Bluetooth que posee, estamos hablando que llega a una distancia de 15 a 20 metros. Y la verdad no te distorsiona en nada, no te corta la señal. Y pues tiene varias funciones. La verdad pues haré otro video más adelante tal vez con el CL88, ¿verdad? Lo vamos a adquirir en estos días y pues si lo logramos tener, ¿verdad? Porque vamos a hacer un video, entonces yo estaría ahí informándoles, ¿verdad?, las funciones del CL88, ya que muchos me la han pedido. Ok, cuídense, bendiciones y espero, ¿verdad?, les haya gustado el video.